salbrum brum no watui choyakari phaitongmani bai tabuk kaming amchairongni lama rok belaikeno jungjal tamungui hingke kaisa digio lama chawui thango te kaisa digio pur kosogo te kaisa digio pur bai klayo amo haino ongui tongmani tabu kaisa haino hai mangpli kai phaijoka Kamalpur dolai hangkobe khopjak pangua kaming amchaini kaisa Kamalpur ambasa thangla sukhaimani o lama borongni o je bridge abo tabuk lama kuwagui thangma bai tabuk pangua amchaini lukurok tabuk belakhano jungjal o lama bufurjani swnamjak no tiaba tabuk bo saimanya eba tini atomsano watui thagya ungtomani bai tabuk lama kuwagui tabuk lukurok ambasa bo thangmalia Kamalpur bo thangmalia angi tongmaikha pangua amchaini lukurok tiaba pangua amchaini lukurok natai kubuni jatai thanglai sukhainani bongni mungsa lama kwrui pangua amchaini tonggo songtongnai lukurok o kaisa lama toino borok Kamalpur thango ambaso thango ongui tongmani tiaba tabu bolongni thanglai sukhaimani lama kwrikha tiaba borok byangtui thangno borok tabu bolong usigui thangnangno abo tabu nahalaijak tongko songtongnai lukurok panguani lukurok tiaba obo taratri hapang edisi hapang phanongtho rajya sarkar phanongtho abono snamui dari no tabuk dati dati lukurongni thanglai sukhainani ব্যবসায় বানি খাইনানি এবা আজিনানি ফালনগো ফালিনানি আবাহাইরক সেবসাব ওংয়া ওংই টংনাই বংনি তাবো লামা গরৈ হিংকে ও লামা স্নামদাগি রিয়া হংকাই তাবো বরক বনা সিংনাইজাক সরকার স্নামুইদারি ন এবা সরকারনি লামা পিডব্লিউডি লামা এবা লামা স্নামুইনানি নাঙ্গো এবা আবাহাইনো তাবো পাঙ্গুয়া আমসানি লুকুরক থাংলাই জখাইনানি বেলাইখানো जोंजालो आसाइखा हिनै सावै खोनारिखा तिनि kaisa jagao nok kuwago kaisa digio nok tuilombo te kaisa jagao rabot bu phangbayo amo haino ongui tongmai mani hai tini belaikeno kotor patimu kaisa jungjal ongui thangka lukurokni yaba tabuk abo taratri swnangmui dari no bari jagya abo tabuk lukurok hapangno nasinglajak piaba o lama kuwak jano nugui belaikeno kirima singsa piaba o jorao borok tongkha hangke tamung khamung belaikano wanama singsa Kamalpur dolai hangkoni siming chini kok tv ni koktoma thumbui rohonai Birjoy Debormani report chini kok tv Tini tamni bangaro nung kasai tongkha office thangna phaimani nuk maba ang school thama he phaimani prai 8 ni pone 8 ba 8 wa he time rong no aini ne ma ujaga kaisa bridge abongkha bridge pandua setlok ni dokkini 1 number bridge a bridge hotat khlabo tam hen phadi thanga aste aste klabo dabi tong abin ba kono bike kono borok rickshaw khlabo thangpai khlaiya abo gorno kya bider sangari ujaga borok tab kisa nailai tong layo aba aste aste khlai aba harap hap thati hoy tolak logoi tong abo bridge singkai ek side abo uttor side ni abo pillar tolate khlai pura ha abo purui khai thaka abone bagai o pillar ek side ding aste khlai botabi tong abin bagai abo baikha hingke pura yang oposisi Panbua, teh dokin Panbua, ni borok ni jatayat ba asal jawani borok bondong thanai gari borok haite borok bondong thanai borok aboti himnal mo sombok ngalak abo jodi kolobai thanga kai baisu thanga kai ja abo hoito in ব্যবস্থা khai hake abo jodi kolo bichinong thanai abti ta gari gora hoito borok yakhai rog borok khai mano no gari rok bike rok tabuk je tabuk sarkar tongnai rokno ba tamung ko kasanai mo dakti sramnani bangai nung koinai dana ang Panbua dokhin Panbua te posin Panbua ni lukurong ngoi kaisa dokhin Panbua skolo sikhok ngoi koina musungo tabu ruling sarkar no abo dakti namoi dikha kai jot isle ka munglai ang asa khlai borok abono nai thainai ta amai sano samadan khayanu yang asa khlai
yang